Horasma dihita saluhutna, adorak somarsaur hita duhut hatani tuhata, jumulu mahita martangiang. Asiniroha madihamu doho damina sia debata ama, doho sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatani tuhata nagabe turpu jamita di pertangyangan di bagasan tikion, tarsurak do di poda 25 ayat 2 sah rodionom. Hujaha majo hatani turpuki di tonga-tongatta. Laos tapeti hukma di bagasan rohat tabi. Songonom ma didok. Hamuliaon di debatadoi makkomihon hata. Alai hamuliaon niak karaja doi sumulik kitata. Rap sodapot haduduad do tiboni langit dohot hapal litanoon dohot rohan yak karaja. Ikos sirangon do akatak-tak siap perak jala ruar ma ula-ula na arga bahenon ni panopa. Iko pabalion halak perjahati sia julu ni raja jadi hotma habang sana merhite-hite habonaron. Unang patongam-tongam dirim di julu ni raja jala unang jongjok ko tu inganan ni halak nebelga. Ima saakna. Donga saha porsiaun di bagasan tuhatta Yesus di jamata sinwaing na sirba cepaton ra berdampak doitong tuaka suku-suku niroha. Asatong nian hatop adong akka elusna. Semua orang ingin tahu jawaban dengan instan. Alai hatani debata di tikio madok. Hamuliaon di debatadoi makkomihon hata. Kemuliaan Allah ialah merahasiakan sesuatu. Artina adong nasotikina dope di papatar tuhita. Buasa asa haporsiaut tai saita patujulu na manghutot Tuhane. Jala asa say marsigatung tu di batang ulutta. Dungi diturpukon dipayengok do nang ulutta. Taringot turikok ni roha na bulus. Dohok serep ni roha di adupan ni Tuhane. Na perjolo hamuliaw ni debatado hahomionna. Donga sa porsiaon tabigido naking diturpukod didok hamuliaon di debatadoi makkomihon hata alai hamuliaon niya karajadoi sumulukit hata. Artina dak saya sude bui pitor atusatta sakap do pikiran ni debata. Alai adong doi nasotikina dope pabotohoron natuhita. Rahasia ni debata. Isarana dak saya pitor taboto walusna buasa dang merelus dope akatangiak tai. Manang buasa adong ikul liling paimahon alus ni pangiduat tai. Dak saya pitur boy atusatta buasa saya songgop aka paruk kilon. HP secara ngulu partod dion tardok naringgas do halak na marukili martangiang dohok merminggu. Aka suku-sukun sisongoni marupaning deba na jut dak pitur jupak kita alusna. Alai justru disima taida songon nati naringotan diturpukon hahomion ni debata manang rahasia ni debata. Seandainya semua jawaban sudah ada di depan mata, mungkin kita tidak lagi mencari Tuhan. Alayalah sipata dirahasiahu debatado akka alus ni suku-suku tai gabe ido manugu ngulutta asa saya totong jonok kita tutuhane huhut marpakirimon natugu. Jadi hamuliau ni debata dada marlapatan ikut taboto sudi. Alai totong mahita porsia di debata. Atik pe dak sude ikut boto otak.
Jadi ido naking nanidokna hamuliau ni debatado makkomihon hata. Kemuliaan Allah ialah merahasiakan sesuatu. Napaduahon di bagasan bulus roha doho ngulu natigorma mangihut Tuhane. Donga saha persiaon diturpukon tabigido naking didok ikon sirangot do akatak-tak siap perak jala ruarma ula-ula na arga bahenon ni panopa ikon pabalion halak perjahati sia juluni raja jadi hotma habang sana merhite-hite habonaron perak mulu marsapur dope dohot tak-tak manang narotak hurang do argani peraki ikut julu yes do peraki asa uli idaun jala nilai nape tibu laus tudu sedui taringot turohai mulu sai di piaro dope di bagasa roha akan narotak isarana hosom elat latini roha, kesombongan, kepalsuan. Hulu duga bimarisuang haringgasonna namartangyangi manang namarminggui. Alai mulu ulu du ibana peyasoni marhite na mangului Tuhani, gabidu soperak na berkualitas, jala na bernilai tinggi manguluna dia dupan di Tuhani. Mulu di tonga-tonga di rumah tangga jupang make harmonisan hadameon jalaga bi rumah tangga na tugu di bagasat Tuhani mulu ias rohana sian akka narotak nakking aladak say terdudu hita sipata na di bagasat roha ni sasahalak songon nanidok ni turpukon nakking di ayat tului rap sodapot haduduad do tibuni langit dohot hapalitanoon, dohot rohanya karaja. Artina, songot tibo ni langit, dohot bagas ni tano na suhadudua nido, nang rohani sahala raja. Dakta boto pastina, aha na di bagasar rohana. Dakkolar raja, akka najonok dilabuk tape, isarana antara suami dan istri, maul dotok sifata madudu na di rohana atit pe nok sejebu sa diri pamatay do paning nang lomo rohani inatana mulunga dibuat jagal huda tu jabuna hape gabi bolok songonido ala dang diallang inatay pe sa diri pudo gabi selera amatay mangan mulu dituhor gule kambing ni Madura hape hola sautit do artina dak say terdudu na di bagasar rohai alayati pe dak say bui dudu utta na di bagasar rohani dongata turpukom madok asa di paholang be marohana sian akatak-tak manang harotakon naking ima akkatahitahi na sodenggani alai ikut di bagasan bulus nyiroha doho ngulu natigor mahita mangihut Tuhani ai ido na arga dia dupan di Tuhani jala nama bahen denggan huhu tugu parsaoran nang rumah tangga pe napatuluhon marserep niroha mahita donga saha porsiaon diseretiki duk sidong marrapot didok panitia ma asa rak merputujo sudi akka asa rak merputujo sudi dohok pimpinan di parade ma piga-piga kursi di julu laho hundulan ni pimpinan dohot jajaranna dungi dipudi majongjong akka peserta rapoti adong ma sahalak sian pesertai na pitor hudul di kursi alayak kadonganna na asing pitor dibuat bedo posisina jongjong dipudi dung denggas sude na hudul dohok na jongjongi
Pittoradong mamuse sahala na masuk tu ruangan ni. Didapat to nibana ma akadongan na jongjong di pudi. Atik pe sahala jajaran ni pimpinan di bana. Alai pittor tidak pimpinan ni ma. Stop jo. Dibayam masadanai kursi. Iko dohok di bana huddul. Madok na baru roi. HP ala sosiak be tempat ni kursi di inganani. Tarbereng ni panitia ima. Si sahalak na pittor huddul naking. Gabibana ma disuruh jongjong di pudi. Laos diteriaki kadongan na mibana. Adong mana madok. Pajago-jago hudu atoko pittor huddul. Tada dirim kawan. Unang suluk na soinganammu. Gabesongon na ilama rohani namorot siya kudulani. Alai tu na perpudi masuki didokma asa huddul rapdo pimpinan. Dungi foto bersama manasida. Naneng dohono disi rikok do manada diri. Unang merasa tama HP gabi paro ila tu diri na sendiri. Alai tagonamma marserep miroha jala di patama. Domutusido na tinaringotan ni ayat perpudi ni turpuk taon ima ayat onomi. Unang patongam-tongam dirim di julu ni raja. Jala unang jongjoko tu inganan ni halak na belga. Jangan berlagak di hadapan raja atau berdiri di tempat para pembesar. Artinya unang alan yang bisi naik sangap gabi lupa diri. Dang diingok be posisina. Unang merasa diri hebat, manang makilala, hola nibana nauktalup tu ulau ni. Ikut diboto ma menempatkan diri, unang hasurahan. Alani tagonamma marserep miroha. Jaladau dumenggat do, ala serep miroha, gabi di patama tu inganan na sumangat. Daripada di patama-tama tu inganan na sumangap HP gabi di paijur muse. Songon na pinengot ni Tuhan Yesus marhiti upama di Lukas 14 ayat 7-10 sadai. Ima tarengot tu haserepon ni roha. Alani gabi akka naserek marroha mahita. Ayakka naserek marroha do muse sipatibun ni Tuhani. Atong marhite turpu jami taon. Toktong ma taha porsyai di bata na marmuliai. Atip pe daksay sudibui atusata hahomion ni di bata. Na pasti daruli baga-baga las nirohado genup halak na totong maka porsyai di bata. Jala taloas ma Tuhatta Yesus Kristus na manguluhong nguluta asa dipataw hita di bagasan bulus ni roha dohot serep mi roha mangihuton Tuhattay. Amen.